Хакас Республиканың пазы Валентин Коновалов пірге хазна сыныхтағларын 100 баллға тудыбысхан оол-хыстарнаң тоғазығ иртірді. Ол чииттерні школа тоозып, улуғ чуртасха кірчеткеннерінең алғыстаан. Пӱӱл ӱгредіг паза сыныхтағларға тимненіс оой ла нимес оңдайларда парған. Андағ даа полза, чидіглер хомай нимес. Пӱӱл ЕГЭ-ні 2500 кізі тутхан. Олар ӱгреністерін вузтарға кіріп узарадарға сағынчалар. Сыныхтағларны 100 баллға тудыбысханнар саны 31. Ол пылтырғызынаң тиңнезе, ікі хати кӧп. Пу чидігні олғаннарның наа оңдайларда ӱгренгеннерінең палғалыстырарға чарир. Марттаң сығара ӱгредіг парған, ибдең сығара, я, дистанционно, школазар чӧрбин, и экзаменнерге тимненерге сағынчатхан олғаннарның кӧп тузы полған, консультациялар ӱгретчілердең полған, хайди тирге, индивидуальный. Пірге хазна сыныхтағларын ікі предметтең 100 баллға тудыбысханнар даа пар. Андағ ӱс кізі. Чалтырама чидіглерге читкен оол-хыстарның аймах пасха вузтарға кіріп алар оңдайлары пар. Тирең піліс алып, тӧреен-ӧскен чиріңерзер айланзар чахсы поларҷых, теен республика пазы. Орыс тілінең сыныхтағны 100 баллға Асхыс аймаандағы Полтах аалдаң Анастасия Еркебеева тудыбысхан. Химиядаң паза биологиядаң аның ідӧк хомай нимес чидіглер. Хынчам парарға Томский вуззар алай Кемеровозар, медицинскийзер. Сағынчам стоматолог поларға алай педиатр. Азых чоохтазығда чииттер республика пазы Валентин Коноваловха аймах пасха сурығлар пиргеннер. Оларға чапсых полған онлайн ӱгредігдеңер, тоғыс орыннарынаңар, чал ахчазынаңар паза анаң даа пасха нимелердеңер піліп аларға. Пір дее сурығ нандырығ чох халбаан. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.